Su Hasteddu oje zohat in Crotone. Est sa prima partzida de Semplici homente allenadore de s'iscuadra sarda. Custu merie intro 'e su Crotone cumintzat s'esperientzia de Lenardu Semplici homente allenadore de su Hasteddu. At pihau su postu de Di Francesco, che depet bohare s'iscuadra dae sos urtimos postos de sa classifica, crihande de non che torrare in Serie B. S'allenadore nobu at attu eris sa prima cunferentzia hin sos giornalistas e at nau, Apo ahattau un'iscuadra trista e pessamentosa, lis apo dau carchi cussizu, apo tentu pahu tempus, amus a triballare po risorver medas problemas. Po parrer meu poden zohare duos attacantes paris, est su zohu hi apo semper attu. At sighiu a histionare e at numenau a Nainggolan, nande, Est meda importante po sos cumpanzos, est cumintzande a esser prontu po zohare novanta minutos. Oje hontra su Crotone isperemus athat bier su hi ischit aher. Issu, homente totu sos atteros zohadores, heren hambiare s'andatzu. At histionau fintzas de su Covid, Istamus totu bene, amus timiu a pustis de sa partida hin su Torino. Histionande de sa prima partzida homente allenadore de su Hasteddu at nau, Non bio s'ora de cumintzare, isho hi tenzo in manos un'iscuadra hi rapresentat una regione, depimus aher de totu po sarbare su Hasteddu, tenende rispettu de custa mallia e de totu sa sotziedade.